Oke. Bawahnya terang ini tuh pakai anu. Bah, ini kau bunjur batisku padahal nih. Kayak gini aja. Ayo, ayo. Ini amat. Enak ke tengah. Strike Ijay. Strike MG palingan tuh. MG lo. MG mantap. Maris. Mana grip man? Dua. Ah. Barakuda enggak kakak. Panahnya barakuda tuh. Wah. Iya. Strike lo berkuda. Umpannya mantap. Wih, si mancing strike. Berkuda. Lagi si mancing. Lagi Jay, pas juga aku merekam. Alamak, kok ada MG. Alhamdulillah rezeki. Stek lagi MG. Banyak beiwak nih sungai ini. Enggak. Ada kawannya tuh. Ah, strike lagi. Strike lagi Jay.
lagi. Luar biasa memang. Oh, barakuda. Barakuda. Trek lagi Jay, barakuda. Panen, nampaknya panen barakuda hari ini. Barakuda hari ini. Dua barakuda ini sama. Tukang begal. Wih, melacung seorang. Wah, makan nasi kuning. Oh, kada. Nah, strike. Ada kan masih wok ini? Kayaknya tidak ada ya. Aduh, lepas. Ih. MG lagi. Terbawa sampai kerapu. Alhamdulillah, tambahan. Babon ini. Babong. Monster. Kalau di daerahan itu ini tadi ya. Strike. Kanal. Kanal. keluar ada. Ini apa? Di pohon apa nih? Nipah yang tenggelam nih nah. MG loh. Kencang aja. Nah. Black bass. Pantasan numbuk. Biar dulu. Lepas ke apa juga. Bebe. Bas. Suara kamar. Alhamdulillah. MG BB. BB. Lena. Amis lagi Puspita. Alhamdulillah.
terus foto kan? Oke. Foto cuma. Ya. Rilis. Tunggu, belum. Oke. Hampir dibawanya gripnya. Kayak gini. Oke, Kelihatan nggak kameramu? kelihatan ya. Jadi. Hmm. Pas dulu ya kan direkam dalam Oke. keadaan sehat kawan, lepas ya. Kita rilis ya. Oke, salam. Rilis buat ya ini kenapa sering kita rilis karena memang pertumbuhannya lambat kawan. Iya. Kita sebagai pemancing kan kita mencari sensasinya. Kalau ikan Oke. nanti kita bisa makan yang enak. Oke. Oke. Salam lestari ya. Bismillahirrahmanirrahim. 2 kiloan. Oke. Mantap.